Makwa nĩtawa Ngeana, na twĩ vaa tũkwenda ũkondem kĩndũ kĩnaendeeie ĩthoo kĩnekiwe nĩ mũmbunge waitũ wa Mwingi Central, na ambaye nĩkĩtũthatĩtye mũno. Ndeto ila ũnaneenie e Kĩvou ĩyombanĩte coordinators syake. Ithyĩ ta twĩ andũ ma Mwingi na andũ ma Kitui County sinatwendeesya. Nũndũ ndeto imwe ũnaneenaa nĩ sya kũumangana na kũumanga ngavana waitũ. Nũndũ we ĩvinda kĩla tũnakũnaa kambeini, twaisye twenda ũvunganĩsya andũ asu monthe ma kĩamanĩ kya Wiper. Na twavunganĩsya, twasakũa ngavana Malombe, twasakũa Irene Kasalu, twasakũa Mũliungi. Na yu tũyũmanya nĩ kyaũ kĩla kĩthũkie. Na ĩvinda kĩla regime ya silikalĩ ĩla ĩnakĩvo, tũtanathũkũmawa, mheshimiwa waitũ wa Mwingi Central ndananeenaa. Na yu nĩwambĩĩe ũneene kwasya Malombe nũkũisolate, nũkwenda kũtilany'a andũ ma Kitui na andũ ma Mwingi. Na ithyĩ twĩsĩ nĩ kũtilanw'a kwĩva. Nũndũ etha kũtilanw'a kũla kũũtilanw'a kũũneenewa nĩ Doctor Mumo, kũkũnwa twanzi vaa kũtawa kũla ũnatwaiwe. Nyie ndikwona ve makosa mevo. Nũndũ ona mheshimiwa Mũliungi nũnakũnie andũ ma CDF Ndishavo. Aumia andũ amwe ovisinĩ ya amatũa kũndũ kũngĩ. Na vai mũndũ wa county government waneena. Kwoou nĩtũkwasya ithyĩ ndeto ila inaneeniwe nĩ Mũliungi. Mũliungi etha nĩwĩsĩ nĩ wa kĩama kya Wiper, na eke kũingĩanĩsya atongoi ala twasakũie kũneena ndeto itaile. Na ithyĩ twĩ kĩmwe nake ĩũlũ wa ndeto ila ũnaneenie. Na Mũliungi na eke kũvũa Malombe. Twĩsĩ mũndũ ũla twasakũie nĩ ngavana Malombe. Mũliungi ũneena, eneenea constituency ĩmwe, nasyo constituency syonthe syĩ mũonza nĩikilĩtye. Kwoou nyie nĩngwasya, Mũliungi kwasya Kasalu anga nĩ malaya nĩwalile nĩ mũũme, twĩũmanya ĩ. Ithyĩ kĩla twasakũa mũndũ, twasakũa andũ matũthũkũme. Na twatw'ĩka twĩneenea ũndũ wa iveti. Wona Mũliungi elũthi ũtũtavya kya kyake kĩva. Nũndũ ona kyake twĩsĩ vala kĩĩ. Alũtavya kyake kĩva, ate ũneenea Kasalu. Ũndũ wa kũumanga Malombe, kũumanganĩsya Malombe na Kasalu. Ekwasya anga e na ũme ana. We nake ndatũtavya kala wĩkalaa namo ĩ. Me ĩva vala maĩ, tũmanya vala maĩ. Nũndũ ku ndeto isu tisyo twasakũa. Kĩla tũkwenda twenda ũthũkũmi. Na ngavana Malombe vala wĩ, ĩtha wĩsĩ itũkwete kw'oko. Na kũu kw'onthe nĩ kwaku. Na Mũliungi nake kwasya, Malombe nĩwaendie UDA. Kwanza mĩneenele ĩla ũkũneena kũvũa andũ me kĩamanĩ kya Wiper. Wĩ w'o kwanania waendie ũpinzani. Nũndũ twĩsĩ, twĩũmanya Wiper akanenga lĩva. Kwoou ithyĩ nĩtũkwasya nĩ ndeto ila syĩthĩiwe andũ ma Kitui. Kĩla mũndũ vala wĩ, Malombe ũngamĩe Kitui kĩĩ kuma Mũkueni makũthi ũvika Mĩramba Kamba. Na ĩndĩ tũkwenda Malombe anewe ndaĩa. Nĩtũkwenda kĩla mũndũ anewe ndaĩa, na ambunge ala angĩ, ona kĩla tũnaĩ sure no wota na ũka. Na Mũliungi ethe complain nũndũ wa Doctor Mumo kumw'a vaa, kwĩ andũ ma Kitui, kwĩ andũ ma Mwingi meũthũkũma Kitui. Yo Mũliungi kĩla ũkũkĩla ũneene andũ ma Mwingi, namo kwĩ andũ ala maitũ me Kitui. Mo andũ ala maitũ me Kitui mekuata na andũ ma Kitui. Na itũkwenda andũ maitũ monthe tũkwate, Malombe ũkwatania andũ maitũ. No ũndũ ũnekie Ndishavo ĩla ĩnekie. Ithyĩ itũũmĩũngama kono kĩla mũndũ athi athũkũme. Vai mũndũ andĩkawa silikalĩ nĩkwaĩle ũthũkũma vana. Na Mũliungi ũkakavola, nĩũkie mũno. Kinya ũtumo nĩ Malombe akinye mũtao. None Malombe ndaĩa. Nĩ mũvea. Thank you.